Osiyanasiyana amene kwambiri timafuna tidziwe za luso lawo linachokera pati, komanso ngati Amalawi tiyembekezere zotani. Komanso osayiwala, nthawi ina timayikanso ndakatulo zosiyanasiyana. Timanena masiku ano ndithu kuli makono, timafuna ndakatulo tikangoyimvera tionenso kodi majambulidwe akuyenda motani. Masiku ano tikhozanso kuona kuti alakatulo osiyanasiyana atsogola nkhani yokhuza ndi majambulidwe, akufunitsitsa zinthu zitafika pena pake. Kodi tsiku la lero ticheze ndi ndani? Dzina langa ndi Aida Mwambazi. Ndakuyamikani koposa kuti mwapanga chisankho. Nthawi zonse timakhala limodzi, komanso feedback yanu imene imabwera kuyamikira program ili bwino, inenso ndimathokoza. Komanso pamene mumadzudzula timayamikira, timadziwa ngati zina zake zikuyenda komanso sizakuyenda, ndekuti tikonza kuti ziyende bwinobwino. Choyambirira tiyike video kapena kuti ndakatulo ya mlendo wathu, kenaka tione kodi tsiku la lero ticheze motani. Kuli nkhani yayikulu imene tikufuna titambasule bwinobwino, komanso tione mlakatuli amene akuganiza bwanji. Chaka chilichonse akumatulutsa video, kodi zikuyenda bwanji? Vuto ndi kwathu, kwathu namulepela mkazi uja, namulepela mwamuna uja. Vuto ndi kwathu, kwathu, yeah. Ooh, no. Kwathu. Komwe tachoka ife kutali, musabwino muzowawa tikadali. Nanga bwanji mukuyesesa kulepesa kumbo lathu? Kwathu, ati vuto ndi kwathu. Zonse zikuchitikazi nkhani ndikobadwira. Mkazi sitikwatirana zakanika. Kwanga ndikukhumudwa, zaka za ubwenzi wathu zapita m'madzi. Ukwati tinkakhumba uja sitizamangisanso. Ati vuto ndi kwathu, munthune kwathu ine, kwathu ine. Oyankhulawa kuti mayi anga ndi mayi ako kalero ali standard 7 ku pulaimale ankakanganirana chibwenzi mpaka ana adathizimulana ndewu, kung'ambirana mahafu pitikoti. Pamapeto ake padabadwa chidani choopsa. Ndi atamva za ubwenzi wa awiri ife, amayi ako afinyira bere pansi, ati sizingatheke, sitingakwatirane. Sima ya mmemo imene takhala tikuyilindilira kukhosi kuli dyokodyoko ija yathiridwa mchenga lero. Banja la awiri ife sizidzathekanso. Koma chalepheresa zonsezi ndi umphawi wa kwathu, munthune kwathu ine. Kwathu, kwathu namulepela mkazi uja, namulepela mwamuna uja. Vuto ndi kwathu, kwathu. Vuto ndi kwathu, kwathu. Kwathu ine, dona sitikwatirana zaola. Akuti malume anga ndi asibweni ako kalero ifenso tisadabadwe nkomwe ankakanganirana dimba mpaka ana adathyolana nsagwada, kutemana ndi aphwitika pamunda. Ndi atamva za mphekesera ya ubwenzi wathu atemesa nkhwangwa pa tanthwe, akuti talemba pa chithaphwi ana ntchidwe afufuta, tanamizana kudya galu tanyanduka. Koma poyankhula iwowa akuti vuto ndi kwathu, munthune kwathu ine. Umphawi wakobadwira wakanikisa zinthu. Kupata kwa makolo otibala kwalepheresa ukwati wa anafe. Banja la awiri ife sizidzathekanso. Anthu oyipa ngati ndulu yang'ono alipolamira lakanika. Limba mtima, usalire, zukanuyende zitaye. Sitidzakumbatirananso kosiliza nkomweka. Tenga chitambaya, pukuta misonzi. Zakanika zitayang'anana, tachinyisa kumapetopeto flames yeniyeni. Ndazindikira lero kuti ndawala ilibe ntchito ngati munthu wasochera. Koma polalata anthuwa akuti vuto ndi umphawi wa kwathu, abale kwathu ine. Mwamuna uja. Vuto ndi kwathu, kwathu. Vuto ndi kwathu, kwathu. Namulepela mkazi uja, namulepela mwamuna uja. Vuto ndi kwathu. Muzikwati zinkhoswe za anzako unkapita kungachere kunja muja kufunisisa nawenso siku lina anzako azachite chimozimozi kuzakusata. Nkayendera moto wa bule, unkafesa pamwala ngati mulimi wopusa, suzakolola iwe. Amaliyongo atilimbira mtima. Koma polalata anthuwa akumati vuto ndi umphawi wa kwathu, abale kwathu ine. Mayonikalanga ati umphawi wanga ndimusiye mwana wawo, sindingakwanise kusamala. Akuti kwathu, ndakatulo imene inavuta kwambiri mchaka cha 2021, komanso kungoyika mwadziwanso ikuvutabe. Ndakatulo imene inajambulidwa ndithu mwaluso komanso kulakatulidwa kodekha nkumamvetsetsa. Ati vuto ineyo ndi kwathu, nkani zinthu sizakutani, zisakuyenda bwino. Nde tsiku la lero ti ndi mlakatuli Rafael Sitima, amfumu kuchokera komwe ndithu kumulanje, atibweretseranso nkhani zina, chifukwa samangobwera iyayi, amakhala watenga china chake. Takulandirani. Ndathokoza kwambiri. Ndunama? Aya, simukunama, kunena zoona. Nthawi zonse mukabwera madzoti china chake chachitika. Ndithu, tikamabwera pamuzi pano timakhala kuti tanyamula phoso loti tiapase anthu. Ndiye kubwera kwathunso kwa lero tabweresanso phoso ndithu chemwe. Basi, munguwalandira ndi kena kake. Chabwino. Malawi, imene afotokozera chemwali, tabwera pano kuti ticheze ziwiri zitatu. Ndiye inuyo mudekhe pamenepo, mukhazikike. Nchifukwa ndikunena kuti tabwera pano kuti izi mukulumunye, izi mudye, izi mukhwasule. Tabwera, ndakatulo izi za m'magazi mwathu, ndakatulo izi takula nazo. Nchifukwa ndikuti tabwera, abale, tabwera. Mbambande basi. Ndithu. Ka freestyle kabwino. Ah, basi, kucheza ndi anthu. Timayembekeza kuti kuteteza kotsalako. Aya. Ndakatulo chamandisangalatsa kwambiri. Imakugwira ni mtima. Kwambiri. Ah, ndakatulo imeneji anthu ambiri imasangalatsa, anthu ambiri amatero. Ndi ndimangothokoza Chauta kuti zinthu zabwino ndithu yemwe. Munasowa 2021, chaka cha mabize. Munatibweretsera kwathu ndakatulo yabwino kwambiri, tinayiona. Anthu amavutisa kwambiri mapulogalamu osiyanasiyana ulakatuli. 2021 chinali chaka chotani? 2021 chinali chaka chabwino. 2021 ndi chaka chimene natulutsa ndakatulo ya kwathu. Ah, ndakatulo imene anthu anayilandira kwambiri, komanso ine inandithandizira chifukwa inandipanga kuti zina langa ngati Rafael Stima Mulakatuli libwerenso stage ina. Ndi chinali chaka chabwino. Mwanenanso kuti tinachita zi chifukwa cha kukonzekeranso ntchito imene tabweresa lero, kuti mwinanso Amalawi aone kuti zikukhala bwanji. Nde titapanga yakwathu ija, tinaonanso kuti atipite tikabindikire kuti tikamabwera mwinanso titha kubwera mu njira ina. Ndithu tikukhala ngati Ma project ako umene kunenera kuti wabweretsanso ntchito ina, ikhala ngati kwa zaka zitatu zinde kuti mwina ndi project yachitatu. 2020 unatibweretsera Chanenepa Mchikondi. Yo posachedwa apa umatiuza nkhani yokhudzana ndi kwathu. Bwanji? Poyambirira chiganizo chimene ndinali nacho nchotulutsa album, kapena kunena kuti chimbale cha ndakatulo. Chimbale chimene chinayo chikhala ndakatulo zoonera, zimene ma videos ndi zomvera. Mmene ndinkapanga project imeneyi, imene ndikumachita feature anthu opanga zoyimba, oyimba. Yeah, ndi inali yoti ndi album nawo. Ndili mkati mwa project, chenapeza kuti kunabwera muliri wa COVID. Ndiye muliri wa COVID uja unazasokoneza, chifukwa nali yoti ma show avuta, sungapange launch. Ndiye kuona kuti andipanga bwanji, ndiye nangoona kuti anditenge mu imodzi ya Chanenepa Mchikondi kuwapasira anthu. Mu 2021 iso nkhani za COVID ndi muchamene zinalili, nangonaso nditenge imodzi kuwapasira anthu ya kwathu. Ndithu, ndiye nditha kuwasimikizira anthu kuti ndi project imene ndikupanga, chimbale ndithutu. Mwina zimakutengera nthawi yayitali bwanji kuti project ikafike kuti yatheka, china chilichonse chachitika? Amene ndanenera kuti chaka chino ndi chachitatu, ndakatulo zimene zitulusa nthawi zambiri zimakhala successful. Sindikudziwa kumbali yako, mwina timaona ndifeyo, komabe timaona kuti zimapanga dzina zikapita pansika. Project ntaunena kuti imanditengera nthawi, komano katakhala kuti kunalibe COVID, ngati mene ndikunena za album, zikanakhala zitatheka. Komano nawo tinene kuti project imatenga nthawi itali bwanji? Project imanditengera nthawi, imatenga nthawi kuti itheke, chifukwa imafuna ndikonzekere one, ndalama. Ndakatulo, mavidiyo amene ndatulusa kuchokera pa Chanenepa Mchikondi, kwathu, komanso imene lero Amalawi imene tiapasire, amatenga ndalama. Amatenga ndalama kwa ojambula, videographer, amatenga ndalama kwa anthu kuti achite act, chifukwa ineyo ndine wa mphaso ya luso lolakatula, koma pali anthu ena ali ndi mphaso zina. Ndiye ndimagwiritsanso ntchito anthu a mphaso zina, anthu ngati oti achite act, anthu oti andiimbire nyimbo background ndi zina zonse. Ndiye zimatenga ndalama zochuluka. Nawo ndibayenera kuti ndisonkhese ndalama, ndasonkhesa ndalama, ndilumikizane ndi anthu oti andigwirire ntchito ija, mwinanso anthu oti andiyimbire nyimbo chani. Nde ndimatha kutenga kanthawi ndithu kotalikirako kuti ndakatulo ifike kuti yandithekera, maka pa zifukwa zimenezozo. Ntchito yathu ya lero imene mwatibweretsera, tifotokozereni. Ah, lero chemwe ali muli apa, kapenanso Amalawi muli apa, ndabweresa video yatsopano imene ndatulusa, imene mutu wake ndikunena kuti Pemphero. Ndakatulo imeneyi kukamba za wachinyamata kapena. A young man amene analiyo kuti wachita success mu moyo, ali ndi ndalama, zinthu zikumuthekera. Chilichonse ali nacho. China chilichonse ali nacho, ali pa banja lake. Komano nyamatayi anayamba moyo wa kudziko, ndiye kunali kuyenda ndi asikana awa timati ma slay queen. Masiku ano mwalemekeza timati ma slay queen. Ndiye kunali kupanga zake ndi ma slay queen, kumwa mowa mwauchidakhwa, mosaganizira, kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, ma drugs amenewa, kusuta ndi zina zotere, zimene mapeto ake zinamuchitisa kuti wachinyamata uja akumane ndi mikwingwirima ina pa moyo wake. Mwamwayi moyo wake sunatayike ngati kumwalira nawo zinthu atakhala kuti wapulumuka ku mikwingwirima imene anakumana nayo, anaona kuti akazipereke kwa Ambuye. Ndi anaona kuti zonse zimene ndimapangazi ndi zinthu zongosausa mtima, zilibe ntchito zakuziko. Nawo anakazipereka kwa Ambuye, kuzikhuthula kuti, "Ambuye, nawo ndilandireni, ndine mwana wanu." Nkhani iyi kukambidwa iyi ndi ana afumu kuti mwabona mwapita kwa Yesu. Ayi, nkhani si okay. Nkhani ya munthu wa mundakatuloyo si ineyo. Komanso nthakunena kuti ineyonso ndi munthu oti ndikutumikiranso Chauta munjira ina. Taonani, ndalakatulapo ndakatulo za ndale, ndakatulo ngati imene anthu anandiziwa nayo ya Chala Changa. Ndakatulo ya ndale anthu anandiziwa, ndakatulo ya ndale, moti panopa mati kachitika china chilichonse chokhuza ndale, anthu a Stima, talembani ndakatulo, talembani ndakatulo. Musanapitiriza, achimwene kapena kuti afumu, tiyike ndakatulo yanu ya Chala Changa. Chabwino. Tionere ndakatulo imene ya Chala Changa kuchokera kwa Ralph Sitima. Kenaka tikabwera tipitirizanso nkhani yokhudzana ndi video imene yatuluka kuti pemphero kwenikweni zinayenda bwanji. Mbuyomu takhala tikumuona kutenga VJ Ken amene amamujambulira ndakatulo za. Kodi ndakatulo ya pemphero wajambula ndani? Chala changa, ndidapusa, ndidakulakwira chala changa, ukuvika mwinki ati kufuna kugula ufulu, kufuna mtendere. Andale, amabungwe ndi amipingo atandinyenga nkavote ine, osadziwa kuti kundinyengerera konse kuja kudali kufuna kukwanilisa zofuna zawo. Ndidakulawirisa matanda kucha iwe chala changa, ukaponya voti pa 20 May 2014, koma chonsecho ine osadziwa kuti abwantasa yawa, akhakhata yawa, amangokhumba kukhutisa mimba zawo. Chala changa, sindinkadziwa ine, ndikhululukire ndapota, kuti chisankho chapatatu chija tivota masiku 3 azalamula wa mdindoyo ndi mawu audindo kuti kuwerenga mavoti kuyime, tivotenso pakatha miyezi 3. Sindinkadziwa chala changa kuti chipani china chizalengeza kuti chatulukamo, nkusala zipani zikuluzikulu zitatu. Kenako bungwe loyendetsa chisankholo nkuzanena kuti kulengeza zotsatira kuzachitika pakatha masiku 30. Iwe chala changa, ndidakulakwira pokuvika muinki. Voti yako iwe mphawi idausa mapiri pachigwa mukomesa holo ku Blantyre iwe kulibe, ma injunction m'makhoti akuchita nyominyomi kundondozana. Iwe udadesa chalawe atathana nawe, wokugwiritsa ntchito nkukutaya popeza adali atathana nawe. Kudalibenso kufunsa iwe chala changa udavotawe kuti mavoti tusakuyenda bwino mukomesa holo muno, titani? Chalo chonse mitu idayima kamba kavoti yako itausa mapiri pachigwa. Ife tidali ndwi, mkozo nkumangozitulukira okhaokha, mitima yolenguka ili thithithi, tulo tisakugona ngati tikudikira kusankhidwa kwa papa, kulindira kuti mwana wa mwamuna Jaji Kenyatta Nyerenda athuza bwanji mitima ya mtundu wa Malawi. Komabe chisisiracho poundanaundana mdima phi, ankhwenzule ndi akazizipolira teteliteteli, mitengo yapoza nkhulang'ona na mandu akatundu m'madzi. Mwana wa mphongo Jaji Kenyatta Nyerenda adabangula moshomo la gwape ndi mkondo wake wa ulembe kuti iwe MEC, tangusirizisa posenda nyamayi nkugawa zikwi zazo mbalembale, Amalawi atopa yawa. Chala changa, nkuuze lero kuti andale osimbwa aja pa usiku wa pa 30 May 2014 adakhumbira Jaji Kenyatta Nyerenda atakhala mkamwini wawo. Bere udayamwa iwe mwana wa mwamuna Kenyatta ndilodala mbamba, popeza kukadapanda wonga wa mawu ako, chikhulupiriro ndinacho kuti Malawi akadakhala atabwata moto uyu, akadanunkha, mukadafululidwa mowa unyunya m'Malawi muno. Mwina pano tili yaviyavi ku Mozambiki ife, makombola polira thotholithotholi ngati chimanga cha popcorn pokazingidwa pa moto muchiwaya. Chala changa, mwezi wa May 2014 sindizawiwala mpaka naliti. Chala Changa, ndakatulo imene anatchuka nayo kwambiri Raphael Sitima. Mwinanso ena amene samamutsata bwinobwino kwambiri anayamba kumtsata chifukwa cha ndakatulo imene mwanenera kuti ndi andale. Mumakhudza kwina kulikonse, zachikondi, za ndale. Apa mwati yayi, anthu asendeze chifupi ndi Mulungu. Ah, mmene ndafotokozera kuti ndinapanga kuzandale ngati Chala Changa imene yatha ija, imene anthu kwambiri dziko linandiziwa nawo. Anthu nthawi imene zitachitika, anthu anandichita associate ku ndale. Choncho china chonse chokhuza ndale, anthu amandichita force, pangani ndakatulo teleni. Kapena mmakhala ndi maganizo kuti tsiku linake mdzayimireko za Ayi, ayi. Ayi, masukani. Ayi, ife zathu ndi zomwezi. Zathu zomwezi, ndiye ndapangako ndakatulo zachikondi ngati achina Chanenepa. Chanenepa Mchikondi, Achina Kwathu. Mkwathu, Acha achina Limbise Mtima, achina Kalata kwa Jairosi. Ndiye naonanso kuti ano pena nditapanganso za Chauta nawo, nthawi panopa yafika kuti so ndithe kumutumikira Chauta kuzeranso mu ulaliki ngati umeneyo, chifukwa pano tabwera ndi ndakatulo ya pemphero. Mmene umanenera kuti ma project yako umapanga involve anthu oyimba, tinaona Chanenepa Mchikondi munamutenga Blaze ndi amene anayimba nyimbo imenemo. Mukwathu tinaona Lashley ndi amene anayimba imenemo. Koma ndakatulo zonsezi ndikaziona, wojambula wake ana VJ King. Nawo mukuti kwatuluka ndakatulo ya pemphero. Mwapita pena kapena mukupitirizabe ndi VJ King? Komanso mutiuze mwatenga ndani oyimba ndipo chifukwa chani? Okay, chabwino. Ndakatulo ya pemphero, wajambula video ndi VJ Ken yemweyo. Umakondana? VJ Muli Ken. chani wa VJ Ken? Ndimangokhulupirira kuti amandimvesesa ndikamuuza ma concept yanga, amandimvesesa. Kwa nthawi zambiri VJ Ken ndimangomutumizira audio, "Achimwene, audio imene yandakatulo imvereni." Ndi amandifunsa kuti, "Iwe maganizo ako ufuna video yako izaoneke motani?" Ndiye ndimamuuza ineyo, "Video yanga, chimwene, zimene ndikufuna ndizi, ndizi, ndizi." Ndiye uja andikonza kapena pena aunjezera, then you go ahead. Ndiye kwambiri timamvesesana. Koma kuno nkumbali munthu uja nkatundu. Antchito amagwira. Amagwira, kwambiri, ntchito amagwira. Tiziyamikirana tili moyo. Tili moyo. VJ Ndizoonadi. Ken, Ntchito yake amagwira. imaita kuoneka, quality ya video imaita kuonetsa kuti munthu uyu anali ndi nthawi. Kwambiri ntchito amagwira and amapanga zimenenso iwe ukhutire nazo. Nawo VJ Ken wajambula nyimbo, wajambula ndakatulo imeneyi ya video. Nyimbo imene anayimba akwaya anakajambulisa ku studio ina mati Nacho Records. Iyi ndi kwaya itiso? Yeah, kwaya. Oh, ndakatulo imene ndakatulo iyi ndi ya Mulungu. Mwati titenge kwaya? Ndachita feature kwaya imene ndimati Voice of Brothers Choir. Yakuti? Ndi kwaya ya St Andrews CCAP kumulanje. Kuli mpingo wa CCAP kumulanje mati St Andrews. Then nakatenga kwaya ya St Andrews CCAP ndikuwapempha, andabwera ine ndimafuna mutandiimbira nyimbo. Then nauza ineyo, "Nyimbo imuyimbe chonchi chonchi, zimene uthenga ndikufuna mu nyimbo ndi uwu." Nawo iwo aja anapeka nyimbo, ndikupeka nyimbo kupita ku studio. Wauza kuti Ndikukalipira. chinthu ichi ndi changa, ndikufuna chiyende chonchi. Chiyende Chonchi. Chonchi chonchi. Ndiye anakapanga nyimbo ija kunacho Records, kenawo ndikundipasa, ndinapita nawo so ku studio ina, Agulu Records, ukaphatikiza ndi ndakatulo yanga ija, ndikupanga kuti audio ya ndakatulo yatheka, then kupita ku video kuja ndithuto. Tionere ndakatulo imene yangotuluka posachedwa pa 31 March, titerere. Yeah, 31 March. Ndi a fresh, enanso munangotheka kuti simunayione. Pamibawa pano kakhale koyamba ndithu kuyionera ndakatulo imene yakuti Pemphero. Tiyeni tione, kenaka muone kodi ntchito ya Rafael Sitima yagwiridwa motani. Kenaka kwinakonso tikhe tikukambirana kodi pamenepa ndi pamathero basi pama project yake kapena kutsogolokonso watikonzera zina. Pemphero. Idza kwa inu Mbuye, ine mwana sochera, nipangeni nkale wanu, munikulukire. Idza kwa Baba Mulungu wanga, kabachisa kavina katopa katera kauluka kalema, ndikuvutika tunkudwala ine chikhala mfuka bondo. Abalewa akadandisakira mtela ndiziwa chikhala ndi maso awawa kapena mutu ana mtongwe opwetekera ku chibumi, anthu akadandifunira maza ankhunda. Chikhala nkuchepa kwa magazi, nkadakuwuzani mtimawu kuthawathawa, nokha mukadaonera kupukutiwa angamera pa nsonthi. Chikhala ndi malungo yawa, mukadapenyera bzikulo wa chikaso. Kodi nchifukwa chokoka mtima ukamasokomola chilavulisa magazi nchiyani ukamakhobola? Onditama, ondichemerera ndi pakaphula, moyo ndauziwa lero kuti zokhumba zake ndi mtolo, zina zokuyezeka wekha pa ulimbo. Tandionani Yesu mu mtima mwanga. Tandionani, tandionani Yesu mu mtima mwanga. Tandionani Yesu mu mtima mwanga, kuti ndikhale wana. Ondisina khutu, ondisanulira malango, ondiuza kuti mphanga umenewu si moyo, sankadula mulomo pa ine. Sindikudziwa chida ndiona nchiyani chondikodolera ku maphwando ofupikisa moyo chotere. Udolo pa chiwerewere, asapaze wamalichache msikana ovala ndekesha za mberewere, asanyamule chipyepye mwana wamkazi angasizina mtole obazuwa lilikhe ine, koma mtima phakuphaku konko kwana mwali. Chidakhwa waziyalu kusuta mankhwala ozunguza bongo, kani nzonadi sizikutilekeza pa ziko, chisenjesenje cha usachiseyeyerero. Mwanjovu sinzayesaso mphechepeche, kani ndi mwala wa ndere moyowu, kuchitira zibwana umaterereka. Musasiyeko muyambe baba, munikulukire mulonge mzimu wanu ngati mwangamu, ndifanane nanu ine, munikulukire. Sindingakane chauta kuthamboko, onena nkati mukusewerapo ndi pansampha amwene ine, koma makani kusamva nimati ofalero safa mawa. Chibwana changa chandisandusa bwenzira chipatala lero. Alikwani anzanga ndinkanyada nawo nanditama, asikana ziphazuwa ndinkasimbwa nawo aja, sindikuziwa ali mtunda uti pano. Mbiri yanga ikhale phunziro kwa ena. Uyelandile nine mfuna khala wanune, mukoze mtima wanga, munikulukire ntchito zanga mukonze, musasiyeko muyambe ine baba, munikulukire. Lero ndiza kwa inu ndi mtima unyonyomala, inu leza mphambe chothamisi, inu amene liunanu likanganula mtunda ndi nyanja, lisiyanisa moyo ndi imfa, kopanda inu palibe kangachite mafulukutu. Mundilengere mtima wa siteki lero ndikukunkhunula chimtima chadwale, ichi chosamva mlango wa ena chongotamanda nzeru yake, nanga nzeru ya munthu sija muda ipeperesa ndi kuiyalusa umberewere wake wonse kodi. Musavutike baba kupeza zidukuswa za miyala, nawu mtima wanga mudindepo chilamulo chanu. Ndikufuna moyo wanga ukhale guwa lotambasulirapo zinsinsi zanu, thupi langa chihema chosungirapo zitanga sala za lonjezo lanu. Ndikufuna mawu anu okha akhale lambe ochezimira pa njira ndi paza. Mundikhazike pansi pa ukapitawo wa chilamulo chanu, kuti dzuwa pakutetemuka mchikwatu cha ziko ndisadachite nkanthu komwe ndizikhala nditayimba salimo la matamando. Tandionani, tandionani Yesu mu mtima mwanga, mwana wanu, tandionani Yesu mu mtima mwanga, tandionani. Mundikhutulire chitatanga cha chikumbumtima, kuti pakulowa mu Getsemani wakholophete ndi mayesero ndisakachite mwazumwazu masowa kusilira timibingu ndi zikhawo zopezekamo, kapena kupangamo madyerero atulo ngati ophunzira atatu aja. Landile nine mfuna khala wanune, mukoze mtima. Mulungu wanga, inu leza utilezera mtima, mundichosere mtima uzisaka wa Yudasi, kugulisa munthu ndi sate tambala ndi openekera wa didimo sazamba mpaka natapisa m'mabala. Koma mundichirikize ndi makani ndi kuchichirika pa ntchito zanu ngati Petulo, kuti mu zonse zina lanu lokha ndikatchinjirize, oloko zitafika posanula lupanga mwa mwana wanu Yesu okhesa mwazi pa mtengo pa imfa yowawa ija ndipemphera. Amen. Tandionani Yesu mu mtima mwanga, mtima wanga, tandionani Yesu mu Mtima mwanga tanionani, tanionani Yesu mtima mwanga. Video ndithu yojambulidwa mwapamwamba komanso mochititsa kaso kuiona, umakhala pansi kumene kuti koma anthu kunja kuno ali serious, ndipo nkumaona kuti ntchito zawo zikuoneka. Ndakatulo ndithu yobweretsanso uthenga wabwino, komanso wina wake amene akudutsa mnyengo zoterozo akhozanso kusintha, komanso mwina wasintha kale kungoona ndakatulo zimene zimanenanso nthawi zambiri kuti ndakatulo ndi chimodzimodzi ndi utumiki. Chimene mungachitenge mu nyimbo, mu ndakatuloso zimakhaso chimodzimodzi, si choncho? Ah, ndi choncho nkhani yake. Ndithu. Ndakatulo ndimene yatuluka 2022. March wapita, April mwezi uno, mwina kutsogoloku tiyembekeze zotani? 2022, maplani anga amene ndinakonzera mmene ndatulusa ndakatulo ya pemphero, nali ndi malingaliro oti Juni ndituluse ndakatulo zina ziwiri zimenenso zizabwere ndi ma audio ndi ma video. Ndakatulo zina ziwiri zimenenso zonsezo ndichite feature woyimba awirinso. Ndiye ndinapanga choncho kuti mu Juni ndituluse ndakatulo zina ziwiri, komanso ndinapanga maganizo oti mu October, tisanamalize chaka, nditulusenso ndakatulo zina ziwiri ngati kusekera kwa chaka chimenecho. Ndiye maplani anga ali choncho, komano zingotengera kuti kodi kukonzekera ngati nkhani zachuma zindiyendera. Musanapitirize, ndakatulo zanu ziti woyimba wakuoneka kuti ndamuna okhaokha, akazi kodi simufuna kuti mwapange involve mundaka kulisotu even ya uzimu? Mukanatha kutenga kandi tsikana wa amene amayimba nyimbo za uzimu, komanso ndakatulo zina mukuwasala atu atsikana. Osati kuwasala azisachi. Asikana alipo. Ngati project imene ndikunena kuti mu Juni ndikutulusa ndakatulo zina, mu Juni. Ndikoti apezeka mtsikana wina wake. Mu Juni ndikutulusa ndakatulo ziwiri. Ndakatulo ziwirizo, imodzi ndachita feature oyimba wamkazi wa Malawi muno, ndi amenenso ndodziwika bwino kwambiri. Mnena zoona? Asitichita kuntchula, koma ndodziwika bwino kwambiri amene ndachita naye feature so ndakatulo ina imene. Zamphamvu zimene timayembekezera. Ndathokoza, zikomo. Ndi zimene timayembekezera Ndathokoza, kwambiri. Zikomo. Tikhulupirira zonsezo ndithu zikhe zikutheka. Zimenezo zichitika kwambiriso ndithu. Pamene tikupita kumapeto a program yathu, Raphael Sitima, ndakatulo ndi zimenezi zikutuluka, ndi mavuto anji amene umakumana nawo kuti ukafike kuti project imene yatheka, komanso moyo wako wa tsiku ndi tsiku nkhani yokhudzana ndi ulakatulo? Chifukwa timadziwa, ngakhale tikusangalala kuti video ikuoneka bwino, koma sitikudziwa kuti kumbaliku umadutsa mzotani. Ya, kwambiri mavuto amene ndimakumana nawo ndi mavuto azachuma. Kuti video itheke, video kuti ujambule yabwino yoti anthu ayikonde, imafuna ndalama. Nawo chimene mwinaso china ndingangoyankhula, Amalawi amadandaula ala katulisa kutulutsa mavidiyo. Mwinaso inu ngati mapresenter mmakumana nazo, anthu amakuda, mungobwereza ndakatulo zimozimozi zomwezo, mungobwereza ndakatulo zimozimozi zomwezo." Amalawi, video yabwino kuti itheke ndi ndalama zambiri. Pali mavidiyo ena kuti titha kujambula achidule oti mwina ndalama mwina 20,000, 40,000, koma mwina ndi video yoti simuyikonda. Komano video yoti ikhale yamphamvu ngati mmene yatha ija yapemphero, mukhale anthu munali ma actors amene muja Kuti mukafike kuti otchuka, mwambana so ma actors naye otchuka, munthu. Chani, pali scene ija mwaona munthu anali oti wavulala pamene paja, nachita kuchita hire makeup artist Laura Banda, Lola Banda ndi mwana wa Lucius Banda. Amapanga za makeup. Ndiye nachita kanchosa munthu kubalaka kubwera kumulanje kuti apange zimene zicha. Ma actors amene mwaona amene muja, ena aja ndi ma actors otchuka Malawi muno, timaona ma television. Kuti wapange hire, wapase ndalama zawo, chani, ma transportation ndi zana ndi ndalama. Ndiye vuto kwambiri imene makumana nalo ndi ndalama. Now Amalawi, muzitichita support, muzitichita support tikatulutsa video chonje, kutichita support munjira zosiyanasiyana mmene mungakwanisire kuti ma project tizipanga. Mmene timapangira magandi oyimba akunja akutulutsa nyimbo pa YouTube, tipita tipanga download zomwe zogazija zimathandizira. Ya, ndi zimene zichanso kumati panga download. Panopa kuli pa internet pakuchita download zinthu ndikochipa. Apange download, kasapanga download, afuna atigule ife direct, Akupezani atigula kuchokera kunambala kwa ife yanu. Kwa ife ene ake atigula direct. Ndalama ije tithandiza kuma project amene tipange. Ndiye mavuto kwambiri amene timakumana nawo ndi amenewa. Ndiyenso kuonjezera, titapemphaso ngati mabungwe, makampani, kaboma limene akakhala ndi zochitika zawo kumatichita involve, mabungwe. Mabungwe atigwirisa ntchito, makampani atigwirisa ntchito, ndalama imeneja itipangisanso kuti ulakatuli uziyenda. Alakatuli ambiri amadandaula nena kuti muzochitika zambiri zimene zimafuna kusangalatsa anthu amene ali malo amenewo, amatenga mwina oyimba kapena zisudzo. Alakatuli si kwambiri. Si kwenikweni. Komanso mwina akatenga ngati amatenga otchuka okhaokha ambiri, alakatuli amadandaula kuti it's high time kuti mwina aziyitana alakatuli ena kuti apange expose. Kuti anthu akhale exposed, alakatuli athandizike, ndi zabwino kwambiri ndithu. Mawu ako ndi otani kupita kwa Amalawi amene amamukonda mlakatuli Raffery Sitima? Okay, mawu kwa Amalawi: Amalawi, ndimakuthokozani. Ineyo ndimaziona kapena ndimakhulupirira kuti ndi mlakatuli mmodzi amene anthu amamukonda Malawi muno. Chimenecho ndimachidziwa. Ngati Malawi muno muli alakatuli atatu amene anthu amakonda, ineyo ndili mwa atatuwo. Chimenecho ndimachidziwa. Nkamakhala anthu amandichita support, ndakatulo zanga anthu amakula. Ngati ndakatulo ya pemphero tikunenayi, anthu ayamba kale kugula, anthu akutumiza ndalama, zimene zinthu zapamwamba. Ndi Amalawi, ndimakuthokozani. Mulungu ndi wapamwambamwamba amene anandipasa luso limeneli. Ndimathokoza family yanga, imandichita support kuti ndituluse video chonchi. Sikuti ndimangopanga ndekha, family tikambirana, titani titani, zimenezi kumakhala kumvesesana. Mu video muja mwina munali pena pake ngati kuledzera, kutani, uli ndi ka slay queen apa chani, kuti akhale mkazi wako osamvesesa, ndi kuti Siziyenda. Komanso ndekuti luso limene timulisiya, koma mwina kumathokoza so kunapeza mkazi amene amakumvetsetsani. Amene kuti achimvese chimene. Ndiye ndimathokoza Amalawi, zikomo. Mupitize kundichita support zinthu zanga kuti zimene ndikupangazi zipite pasogolo ndithu. Tathokoza kwambiri kuti mnabwera, mwatilemekeza. Tiyembekezera zambiri kuchokera kwa inuyo, ma project kwambiri. Ndikuyembekezera mtsikana woyimba zapezeke mndakatulo yanu. Zimene zitheka pompano. Tathokoza Zikomo kwambiri. kwambiri. Ameneyo ndithu ndi mlakatuli Raffery Sitima amene amatifotokozera zambiri zokhudzana ndi ndakatulo yake imene wangoyitulutsa kumene, akuti Pemphero, imene muli oyimba ndithu gulu la kwaya imene la Voice of Brothers. Komanso watilonjeza kuti posachedwa apatulutsanso ndithu ma project ena amene akufunabe apange involve mtsikana amene ndithu ali oyimba kwakukulu. Nanenso mina ndingolimbikitsa, tiyeni ngati Amalawi timpange support Raffery Sitima. Ndakatulo imene wayitulutsayi ndithu tikhoza kugula kudzera kwa iyeyo komanso kudzera ndithu mu njira zosiyanasiyana. Tiyeni tikhale amodzi oti zitukula luso kuno, osati chinthu kutuluka nkumangochiyang'ana kenaka basi, amati angatani, zikatero zapita. Iyayi, ifeyo tikhale patsogolo popititsa patsogolo luso limene koposaposa. Ndithokoze Raffery Sitima amene anabwera, amene anali mlendo wanga mpulogalamu ya ulakatuli pa Mibawa, komanso amene ali pa kamera Charles Mpindo, osayiwalanso pamakina munthu wamkulu kobasi Blessings Floriano. Dzina langa ndi Aida Mwambazi. Ino ndine, tikumane tsiku lina Ambuye akalola. One.